Ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ, тормош юлдашым, туғаныбыҙ Әбйәлилова Фәнүзә Сәхиулла ҡыҙы үҙенең матур ғүмер байрамын, 60 йәшлек юбилейын билдәләй. Ул 1961 йылдың 25 июлендә Күгәрсен районы Күгәрсен ауылында донъяға килгән. 1981 йылда Әбйәлилов Нәзғәт Насыр улы менән ғаилә ҡороп, Ырымбур ҡалаһында төпләнәләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бик йәшләй генә тол ҡалып, бер ҡыҙ, бер ул үҫтерә. Балаларына белем һәм тәрбиә биреп, тормош юлына сығара. Ҡыҙы Альбина менән Файыҡ кейәүе Күгәрсен ауылында йәшәйҙәр. Өс баһадир малай үҫтерәләр. Улы Илшат менән килене Виктория Ырымбур ҡалаһында йәшәйҙәр, бер ҡыҙ үҫтерәләр. Хәҙерге көндә ҡәҙерле кешебеҙ Ырымбур ҡалаһында ағайыбыҙ Фәрит Суфиян улы менән донъя көтәләр, ейән-ейәнсәрҙәр үҫтерергә ярҙам итәләр. Ҡәҙерлебеҙ, ошо ҡыуаныслы көндә һиңә йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ауырымай, ҡайғы-хәсрәт күрмәй, балаларыңдың, яҡындарыңдың изгелеген күреп, мул тормошта йәшәргә яҙһын. Донъялағы барлыҡ яҡшылыҡты йыйған оло йөрәгең, сабыр холҡоң, барыбыҙға ла хәстәрлекле булғаның өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Һин бит, әсәй, беҙҙең өсөн ҡояш, һинән нурҙар алып йәшәйбеҙ. Оҙаҡ йәшә, әсәй, мәңге йәш бул, иң ҡәҙерле яҡын кешебеҙ. Аҡ бәхеттәр һиңә юлдаш булһын, күтәренке булһын күңелең. Һаулыҡ, бәхет, ҡыуаныста ғына гөрләп үтһен бөтә ғүмерең. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Фәрит, ҡыҙың Альбина, кейәүең Файыҡ, улың Илшат, киленең Виктория, ейән-ейәнсәрҙәрең Вадим, Эмиль, Илнар, Валерия. Ырымбур ҡалаһы, Күгәрсен, Мораҡ ауылдары, Мәсетле районы Оло Ака ауылы. Хөрмәтле Фәнүзә Сәхиулла ҡыҙы, юбилейығыҙ мөбәрәк булһын! Яҡындарығыҙ менән именлектә, балаларығыҙ игелегендә, ныҡлы сәләмәтлектә ғүмер итегеҙ. Мизгелләрне сагынып көтәбез, Ә гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бөтеп, Кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, Яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, Яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, Урап үтеп булмый язмышны. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, Гөлгә күмәр өчен тормышны. Якты дөньяларга бер тугач, Яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, Яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Барыр юлыбыз якты булсын, Бетмәсен дөнья мәшәҡәте. Иҫән-һау булғанда туғаннар, Йәшәүләренең шунда рәхәте. Яҡты донъяларға бер туғас, Йәшәргә иде туйғансы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, Йәшәт Хоҙай йөҙләре тулғансы. Яҡты донъяларға бер туғас, Йәшәргә иде туйғансы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, Йәшәт Хоҙай йөҙләре тулғансы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, Йәшәт Хоҙай йөҙләре тулғансы.